I believe it's a man-made situation because this water level, the way it behaves, it's very difficult. Isathi Xolo igalela imvula kwindawo eziliqela kwiphondo laKwaZulu-Natal kwaye abaqhubi bayabongozwa kuba bangathatha uhambo olungangxamisekanga nanjengoko iindlela zidamile ngamanzi. Bonke abathe bathatha inxaxheba bayobhalisa ize ibe yingxaki kamasipala okanye kaHome Affairs ungakwazi ukujongana nencwadi ukuziverify ayongxaki yabo. Urhulumente uthi abanikazi bezipaza shops bangakhange bakwazi ukubhalisa amashishini abo bangaqhubeka babhalise kwaye abasoze bafumane isohlwayo. Sinamkele kwindaba zethu Andambe Ndodwa, Ndamba noPhumza Sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Amanye amaxhoba ezikhukhula eThekwini KwaZulu-Natal athi oyikisela ubomi bawo kwakunye nokuphulukana nezinye izinto nanjengoko bisaqhubeka ukuna imvula namhlanje kweli phondo. Ebutsheni bale veki umphathiswa wokuhlaliswa koluntu uThembi Simelane uye watyala iqela lamagosa kweli phondo ukunceda amaxhoba naxhatshazwe zezi zikhukhula, ukanti abaqhubi bayabongozwa ukuba bangathatha uhambo olungangxamisekanga njengoko indlela zidamile ngenxa yezi zikhukhula. Idale umonakalo omkhulu imvula engenasiqabu kwiphondo laKwaZulu-Natal. Izithuthi zitshone emanzini, abahlali abachaphazelekileyo baphila phantsi koloyiko. Lukhona uvalo siyesaba mhlawumbi kuzophinda futhi ugcwala umfula. Ndizizwa ndibuhlungu kakhulu kuba manje impahla yethu iyamoshakala. Ndigqekezelwe nogqekezelwa ndiphelele kule mpahla ndiyigqokileyo. I believe it's a man-made situation because this water level, the way it behaves, it's very difficult. It's very difficult to predict. It's very difficult to even be able to keep up to date of what is going to happen in the next 5 minutes or 10. Zizindlu ezingaphaya kweshumi esele zimoshakele namhlanje. Approximately about 10 in sector 2. So we've got different areas that we are attending to, broken down motorists. Obviously you can see the roads are flooded here. We've got multiple roads in Phoenix that's flooded badly. We've got motorists that's broken down in the center with no assistance there. I mean, emergency vehicles cannot get through. Kusenjalo umbutho wotitshala KwaZulu-Natal inapthosa ithi ezizikhukhula zinefuthe libi kwinkqubo yokufunda nokufundisa. I'm more concerned about accessibility to schools and how the learners are going to get to schools tomorrow, because lots of roads have been washed away. Ungqongqoshe kazwelonke uThembi Simelane uzobe la KwaZulu-Natal ngoLwesibili la azobe ezele khona ukuthi kube khona uqhubekela phambili ukuze kulethwe usizo kulabo abakhahlanyezwe ikhukhula, umubheka futhi ukuthi kube khona nokuhamba komhlaba, landslide kanye nemudslide. Ungqongqoshe ke uDuma kanye nomeya waseThekwini uCyril Xaba babheka ukuthi ingenzeka enhlaphe kusasa bahambe bawubona lo mhlaba lapha eShall Cross la izokwakhiwa khona izindlu zalabo abakhahlamezwe ngenxa yekhukhula. Umngeni weziseko kweliphondo kudala ukhona minyaka le kubongoza abahlali ukuba bazigcine bekhuselekile kwezimvula. Kusenjalo inkulu baphathiswa KwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli uthi bengurhulumente benza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba onke amaxhoba ayancedwa. uNtuli uye wabhengeza amanani abantu abathe baphulukana nobomi babo ngenxa yemozulu embi kweli phondo. It's devastating, really, what has happened in the province of KwaZulu-Natal. We've lost in February alone almost 21 people because of the weather pattern changing. And what is notable is that 14 are males and 5 are females. And to all the cases, 21 cases, 15 are a result of drownings, and then the 6 as a result of the structural defect falling over the people. And it's worrisome when you look at the districts that are also affected outside of eThekwini, which in fact shows that the problem is not only a problem of eThekwini, but you go to the likes of Ogu, you go to the likes of ZDM, which is Zululand, you go to King Ejwa, you go to Mkanyabuda, Majuba. All those districts are affected, and our teams
led by COGTA. They are on the ground working with a human settlement and eThekwini. In the case of eThekwini, as we speak, they are the ones that are currently affected in terms of the report that we have received. They are currently, in fact, trying to ensure that they save lives, continuing with some searches of a woman who was also washed away by the water. So it's a serious problem that we are faced with. Hence, one has called on support in order to ensure that the people they are able to have daily needs. Well, we have received some that I will be announcing soon, but we are trying to do everything to ensure that people and do not get much of the devastation more than what has already happened. Umphathiswa wophuhliso lwamashishini asakhasayo uStella Ndabeni ubhengeze ukuba amashishini angakhanga kwazi ukubhalisa ngenxa yeengxaki zoomasipala awazukuhlwaywa. Ukwathe kukho imali bekwebucala eza kuncedisa onke amashishini anemfuneko nabhaliswe ngokupheleleyo kwiphulo eliza kuphehlelelwa kungentsuku zatywala. Ukuthethe oku ngethuba nendibano nonondaba namhlanje ePitoli nalapho benika umkhombandlela ngekamva lamashishini emva kwenkqubo yobhaliso lwawo. Umphathiswa uStella Ndabeni uthi kubekwe bucala imali elinganiselwa kwi-500 million rand eza kuncedisa amashishini abhaliswe ngokusesikweni. Osomabhizinisi abaqualifayo kule sisibonelelo sisifakileyo se-500 million ngoospaza shop abathe bathatha inxaxheba ngokuthi baye koomasipala bayobhalisa ze kufunyaniswe into yokuba bashota ngezinto ezithile bangakwazi ukuthi banikwe ilayisensi okanye ipermit. Yiyo le nto sithe sizawubancedisa ngoba bathe bathatha inxaxheba bahamba bawuqasa ubhalisa. Loo nto ithetha ukuthi baphakamele umthetho obekiweyo ngumongameli wesizwe. Siyabancedisa kabo bantu. Abanye bazawuthi hayi sesinazo izinto kodwa siyashota mphathiswa, sishota ngestock kuba siyabona into yoba i-demand inkulu ngoku apho okanye isidingo. Sibancedisa ngestock esihamba siyosho kwi-40,000 rand. Bakhona ke msasazi abangadingi into in terms of i-compliance, bazobe sebezimitha zonke izinto ezikhoyo sebeqalile kodwa bafuna ukukhulisa ibhizinisi labo bangahlali bengosiphaza abancinci. Abo siyabancedisa ngenkxaso ehamba iyotsho phaa kwi-250,000 rand kodwa leyo iyi-blended finance. Le nto siyibiza into yoba inengxenye eyi-loan enye yabolekisa kutshoko enye iyi-grant. So 50-50 ubuthatha i-150,000 ithetha ukuthi 75,000 yi-loan, i-75,000 i-grant. Nalapho amagosa ethu ayacubungula ajonge into yokuba iingxelo ze-inspectors zithi yintoni oshota ngayo. Uba sowuzimitha zonke siyakuncedisa ke njengonobhizinisi ngoba akho nto uyidingayo. Uhlabele Mgama isithi abo bangakwazanga ukubhalisa amashishini abo ngenxa yamagingxigingxi akhoyo kurhulumente abazukuhlawuliswa. Bonke abathe bathatha inxaxheba bayobhalisa ize ibe yingxaki kamasipala okanye ka-Home Affairs ungakwazi ukujongana nencwadi ukuziverify, ayongxaki yabo, yingxaki karhulumente. Yiyo le nto sithi abazujeziswa, abazopanishwa. Basibathe sizawubanika inyanga ezintandathu sibancedisa umasipala akwazi ukuadresa ii-challenges anazo. Kambe kulindeleke ukuba liphehlelelwe ngokusesikweni iphulo lokugida ngemali lamashishini neziphaza shops, kananjalo ukwakhuthaze ukuba osomashishini bangatyhafi koko baqhubeke nenkqubo yokubhalisa. Kusenjalo umphathiswa wophuhliso loqoqosho kwiphondo laseGauteng uMnumzana Lebogang Maile naye bebambe inkomfa namajelo endaba ngalentsasa nalapha vakalise ukuba singaphaya kwe-17,000 izicelo ezithe zafakwa ngabanini bezipaza shops kwilinge lokubhalisa amashishini abo kweli phondo. LokaMaile uthi zingaphaya kwe-4,600 izipaza shops ezithe zabhaliswa ngempumelelo kweli phondo kwaye i-128 yazo zezabemi bangaphandle. Urhulumente wathatha isigqibo sokuba zibhaliswe ngokutsha zonke izipaza shops kweli ukuqinisekisa ukhuseleko lokutya emva kothotho lweziganeko nezakhokelela ekuswelekeni kwabantwana abangama-20 kunyaka ophelileyo emva kokutya izimuncumuncu ekukholeleka ukuba zinetyhefu bezithenga kwizipaza shops. Kwiphondo laseGauteng iye yavalwa le nkqubo yobhaliso ngoLwesihlanu. Is 17,617. This includes 7,000
107 applications by foreign nationals across all municipalities, with the city of Joburg having the highest number of applications. The city of Ekurhuleni has the highest number of applications by foreign nationals, with a total of 2,543 applications received. Lokamayile uthi zingaphaya kwe-4,600 iziphaza shops ezithe zabhaliswa ngempumelelo kweliphondo, kwaye i-128 yazo zezabemi bangaphandle. A total of 4,610 of these certificates have been approved and or issued to spaza shops and food handling facilities as of the 28th of February 2025, with 128 of these issued to foreign nationals. Umnumzana Mayile uthi izele amathokazi lenkqubo yobhaliso, kodwa nangona kunjalo ibekhona imingeni yeliqela abathe bajamelana nayo. Non-compliance has been a salient challenge in the registration program. A total of 15,478 spaza shops and food handling facilities have been deemed non-compliant, with 498 of these closed with immediate effect. Sizise isiqabu ke isibhengezo esenziwe ngumphathiswa wamashishini asakhulayo kweli ngale njikalanga unkosikazi Stella Ndabeni sokuba abanikazi beziphaza shops abangakhange bakwazi ukubhalisa amashishini wabo bangaqhubeka bebhalisa kwaye abasoze bohlwaywe. Ukunjelwe namhlanje umnyhadala ubugcisa iNelson Mandela Bay Arts Festival. Lo mnyhadala udlala indima ebalulekileyo ekuphuhliseni amagcisa kwiphondo laseMpuma Koloni, engakumbi lawo asakhasayo nafana nabadlali bemidlalo yeqonga, kwaye ube nefuthe elihle kuqoqosho lwaseGqeberha neziphaluka kwezi ntsuku zili-10 ubuqhuba. Ibilusuku lokugqibela lomnyhadala obesisiseko sokuboniswa kwenkcubeko kulo mmandla waseGqeberha. Omnye wabo bathathe inxaxheba nobhala amabali wabantwana esiXhosa uthi lo mnyhadala ube negalelo elikhulu kuqoqosho kwaye umnike ithuba lokuqhayisa ngesakhono sakhe. The name of the production is Kwatike Kaloku Ngantsomi. So if you're Xhosa, you'd know that after that, you're supposed to say Xhosi as a sign that you are paying attention. So the aim of my production was to promote isiXhosa. It actually came about through my study. I found that it is said that by the time children are in grade 4, most of them are not reading for understanding. And this problem is starting from foundation phase. Hence, I felt the need to develop such a production. Lo mnyhadala uquka umculo kunye nemidlalo yomdaniso, amabali kunye nemfashoni navela kubathathi inxaxheba basekuhlaleni kumasipala oMbaxa, iNelson Mandela Bay nezinye iilokishi ezingqonge iphondo. Lidankisi. We use dankisi for children when they're about to have their teething period. It makes it easy for them to soothe. So this is hope. It eases pain. That's what we believe in as Xhosa people. So I specialize in beadwork, but with a bit of a touch of a dankisi. This whole exhibition is called Amakhosazana exhibition. It's inspired by 4 generations. My grandmother, my great-grandmother, my mother and myself, we are in the fashion industry. What I love about this festival is that not only have the artists continue to buy into the Mandela Bay Arts Festival, businesses are buying into the festival, schools are buying into the festival, and also the artists themselves are becoming ambassadors of the festival. Lo mnyhadala wongeze imali elinganiselwa kwi-2.7 yezigidi zeeranti kuqoqosho lomasipala, kambe wadala amathuba emisebenzi kuquka nokusebenzisa amaziko obugcisa ezilokishini. Amalungu ebandla lamakatoliki eGauteng angungelene kwibandla iCathedral of Christ the King eyokuthandazela impilo kaPope Francis nofumana unyango kwisibhedlele saseRome. UPope ungeniswe esibhedlele ngomhla we-14 kule nyanga iphelileyo ngenxa yenyumonia. We come to pray for him because he is our leader, our shepherd. Yet he does not only belong to us, he belongs to the world. For many people of different Christian denominations, people of other faiths,
and people of no faith at all recognize in Pope Francis a most remarkable and strong leader, a leader with vision at a time in the world when there is a vacuum of visionary and inspiring leaders. Pope Francis has inspired and encouraged thousands, if not millions of people through his teaching and his words. Abalandeli nabathandi bomculo basothukile kukusweleka kweqala lomculo eliyinzalelwane yaseMelika u-Angie Stone obeneminyaka engama-63. Lemvumikazi yomculo we-R&B isweleke kwingozi yemoto izolo yayibhubha ikuluhlu lwabachongwa be-Grammy Awards. Tubekho madikela noncuthu kudeska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lemozulu nakho igama lam ndikuthabile makhaphela kwaMamthembu. Nansi imozulu mvanje sawuvula mbukeli ekhaya ngophawula kaloku ngomfanekiso wethu oqala ke otugangathe ngamandla ke kuzo zonke iziganeko zalapha eMzantsi Afrika ngamandla ke futhi ezamva nje ngibe kopha ngamamandundu nje phansi yonke impuma apha eMzantsi mpela nje phakolapho lasempumalanga ngamandla pha ekuseni futhi ko-Emelo bevuswa zezomvula nendudumo ngo 14 degrees baqhube belusongo usuku ngamashumi nje amabini kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu ngelokuqala kwiphondo phaya empuma ngomso phaya kumbindi walo kala Dokho Jamestown yathi phaya eVetlisi kwasekusena khona mafu phaya ko 30 degrees ngamashumi mathathu nje abelesithathu naseMonti ekuseni 23 nathi bese nalo kwimozulu phaya ephondo naseFree State kumbindi nje apha eMzantsi Afrika ngamazantsi futhi phako Bloemfontein kwasekuseni futhi khona mafu nje noxa engephi ngelashumi nje likhatsha sesithandathu naphaya eWelkom kusanethe ekuseni ku17 nansi bethuna imozulu ephondweni lasentshona koloni ngamandla phako impuma yelaphondo Beaufort West qabaqaba ngamafu yonke intsasa 22 degrees kuye kufudumala pha ngorhatya ko-35 degrees. Benje ke phaya ephondo laseNorthern Cape ngomso ngamandla pha koPriska zindawo ke ezo ezikwimpuma yelaphondo akhona amafu njangephi abikiwe ngo-24 napha xa usehla njalo koDiyala futhi afike la mafu asekhona ngo-21 degrees mbukela ekhaya chunam ngokubanzi phaya ephondo laseNorth-West ngomso abazantsi welaphondo Moruland phaya neziphaluka kwasekuseni futhi keshumi nje likhatsha sisibhozo baqhube eVryburg beluqukumbela usuku kwakhona futhi ku-26 zebenje ke bona phaya ephondo laseGauteng apho sikhoyo ngalo mzuzu amazantsi walo Vereeniging naphaya Soweto Springs ekuseni futhi zikhona imvula nendudumo ngeshumi nje nesithandathu Johannesburg ethembisa phaya nase-Alexandra ngo-16 baphila ngohlobo phaya ephondo laseLimpopo ngamandla ke apha eMzantsi njengapha koThabazimbi ekuseni futhi nazo ezontshisa kuyafefa yonke laa ntsasa phaya ngo-21 xa unyuka nasepulukwane futhi ekuseni nguye u-17 osibekele kakhulu sehle njalo naphaya ephondweni lasempumalanga ngomso kwimpuma yalo futhi Emelo kwasekuseni nazo imvula nesichotho phaya ngamandla ngeshumi nesine Mbombela ekuseni ku-19 bukele ekhaya khawuvume wethu ndivala imozulu ndiyisonge phaya KwaZulu Natal ekuseni futhi Kokstad ku-18 kuseThekwini futhi kwakhona futhi nazo ezomvula zibikiweyo nomoya obhudlayo phaya ekuseni ku-17 kanti wokugqibela Pietermaritzburg ku-20 mna ndikuthanda kangaka xasethi Mnyoli. Kamnandi mawethu.